Nak ka den. 1.000 barang agiah ka den. 5.000. 5.000 agiah 1.000, isuak 4.000. Ah, ndak tahu kawasan sia ko. Kawasan sia dan siko ko, aden ko. 4.000 isuak yo, Bang. Janji, Bang. Ah, agiah 4.000 isuak lah. Cubo nak agiah isuak. Pacah kapalo den. Kembara Ji Channel. Yes. Asik. Nah, itu dia. Subscribe, lonceng, like. Terus share, bagikan ke kontak. Aduh, mantap, sip. Ngaran ko yo. Pikirin ado 1.000 so. Nah, peti ni 1.000. Bali Oreo lah ganjilnyo. Lah jaga aja bali ko yo. Lah jaga aja. Cubo aja, Bang. Matuih. Matuih. Tengok 1.000, Bang. Kosongan matuih deh. Oh, yo, matuih juo, Bang. Yo. Makasih, Bang. Dah bali ko lamak makan yo, ndak? Kalau makan ni diputar, lihat. Lep, makan. Lamak yo. Kalau Oreo tadi makannyo dijilat, diputar, dicilupin. Tapi nan ibo bana awak, alah dijilat, alah diputar, alah dicilupin, tapi ndak ado pertanggungjawaban. Tapi ndak ado pertanggungjawaban. Ibo. Takana lah, dan di ma dapek pitih 1.000 tu yo? Ka bali Oreo dan karajo indak. Diagiah amak dan pitih ndak ado doh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mambayia utang ka Joni yeh, diagiah Bang Pal. Tingga 500 ni diagiah Bang Pal ko. Ah, den bayia lah utang ka Joni dulu. Ndak dagang Joni yeh. Si Heru utang dengan 1.000. Sampai 1.000 doh yo bayia. Nyato-nyato urang dijua karajo. Ah, dijua minta izin. Tibo lah jam 11. Abah tibo menunggu ado. Atau iyo bana nyo, nyo utang lo ka awak lo, Bang. Hah? Kenapa ka? Hah? Kenapa ka? Itulah Bang, dia punya utang ka dia, Bang, yo kan? Iyo. Harga awak nyo punya utang lo tu. Iyo ndak banyak, dari sekitar 50.000 ni. Cuman awak dek sagan dinyo nyo kan. Ah, kiro panapek Bang tu kan. Dek awak basawan tiok ari samo nyo ko yo. Ado yo paja lah nak mangarati lo dek. Ko tahu den sabalunnyo dek ang ko mungkin lagu den maminjam pitih ko mungkin. Di salamo ko isuah tagak yo Bang sabuiknyo yo. Iyo, iyo. Ai, manga ah? Duduak eh, apo yo duduak ah, kalau lagu nak. Dia mah tanyo manga. Gitar pada. Lian duduak. Duduak, Bang. Jadi, aden kau ka ganti bakawan carito, jangan ndak, dek awak lah lamo lo kenal kan. Iyolah. Aden bautang ka Joni rang. Ang tanyo lah, bara utang den? Ang tanyo lah. Paling tu utang 1.000 gitu. 1.000 utang, nan agak tabanyak utang urang. Saiyo. Iyo, rang. Jadi, patang ko den kan basobok jo Bang Pal tangah jalan lah. Diagiah pitih 1.000, hancua utang tu. Talanjuan den 500 rang. Bali Oreo tadi. Apo soleh senang? Apo soleh senang? Iyo, baa caronyo rang. Nak dangan ko, lah jaleh ang bautang. Iyo. Tong lanjo lah pitih urang. Tu jopo mayie. Hah? Iyo tu urang nyo diagiah pitih 1.000 dek Bang Pal nak untuak mayie utang. Iyo tu. Den lanjo 500. Iyo tu mangko kana bayie, ang ka mayie utang nak. Iyo pitih den ado doh. Eh, Honda ka tumbuahan ko. Ngabih minyak anda tadi. Ngabih minyak anda tadi. Ngabih minyak anda tadi. Ah, manga duduak nan tu. Minyak terpalak lah tu. Ambil, ambil ni. Duduak ni. Eh, si Dian dah. Eh, milang lu. Yen. Milang lu. Oi, men. Hah? Ndak, ndak, ndak doh, ndak doh. Ndak doh. Tu bang, Ian si Dian tu. Ian lah. Cerita dan tawa. Ah, Ian deh. Ada, ada, ada. Mando. Eh, ampun tu nah, juga nah. Ndak, ndak. Biaso eh, capek. Ada takut, eh, pajacau lau. Apa tu? Tengok. Karajo mintak pitih, karajo nak. Ayah, nyo kawan den modal. Nyo. Oi, tak, Mak. Sabanta. Apo lah? Sabanta, capek lah. Ande awak angan dia, ande. Ah, pendang tang. Ah. Ina awak kek paja tu. Biasonyo kawan dakek tu, ba, sajak ketek kawan je. Bantu, kuik jadi. Nyaman paja tu. Aman, dia aman dia kan. Kecek, kecek lah. Nyo cocok tak tih urang. Padang gigir nak. Ha? Ado kawan biso. Gitar. Gitar ang nak baliang. Aku belum mandi. Ampang ngang gitar lah baliang. Ang sabanta, ang salang lo ke den tadi. Koi, kopong putar-putar, ang gilo, ang gilo, ang den. Den gilo lo cugang utang urang. Ni banyak karajo. Ah, lagu nah. Sikidi urang nah. Hei, ang manga, manga. Nado urang, nado urang. Cari aja, saya taruh lah. Balagu, wak, baduo, batigo. Nah, apo? Ndak den carito den tadi, ba. Ba. Carito den tadi. Utang, utang den tadi. Baco gue tu. Ba. Utang tadi tu, ang nak manangkok ampek den tadi tu sajak tibo paja awak. Jan. Ado dah. Tu dia ang ingek, yo. Bari kukang, Pak, den. Ang kawan ang bilang, ang urusan den tu. Indak, indak, indak. Oh, kawan tigo, ah. Ado, ado, ado. Santai sungai lah. Dalam bola nah? Indak, santai je. Ya, ang tiko-tiko ni. Yo, paja tu agak usak saketek mah. Agak usak saketek, agak usak saketek mah. Usak bae, so. Sontak patang tu den buin tabuang. Mati je, itu. Yo, utangnyo banyak lo. Utangnyo banyak lo, pitih urang salang sado. Ado iyo lo. Lalu jo. Lah sudah sungai. Alah, tanang surang. Oh iyo, ayolah jam agak, ayolah jam 1 lah, den pulang dulu deh. Capek nang pulang, sekolah lu. Ado sekolah, so. Ado, ado. Ah, kau enten. Tu ang sekolah, den. Ang punyo gitar nak, angkuik lah, dang. Ndak, den pakai den salang kau, den. Oh, salang angkuik deh. Deh, den baliak lu ah, sedo ya. Ah, deh. Lak pet pitih mah. Bayia utang ko kan pitih talanjua tadi. Pitih masuak agak. Hui. Hui. Bangkai. Wah, jangan tunjuk, tunjuk dah. Tak ada sibu. Sibu kok. Di tangah malam pitih lalok, Bang. Kamu agak kan tak? Jangan dulu, Bang. Hah? Iyo, iyo. Ada lah macam-macam kau. Bara je, Bang. Ni tebok coran. Sakit ni. Nak ka den? Pitih sibu, pitih ni, Bang. 1.000 barang agiah ka den. 5.000. 5.000 agiah sibu, isuak 4.000 lai. Ang nak tahu kawasan sia ko? Kawasan sia dan siko ko, aden ko? 4.000 lai isuak yo, Bang. Janji, Bang. Ah, agiah pitih 4.000 lai isuak lah. Janji, Bang. Janji. Sibu nak agiah isuak. Janji. Pacah kapalo den. Janji. Pacah kapalo den. Pacah kapalo den. Minyak Honda abih. Pitih kanai mintak lo. Baik, pitih ni ko. Ayo, maga lagi kau ni nak terlalu nak, weh. Kena dari air ada pak tu kau. Ah, tagang lagi tu yang di luar. Indak talok urang ko. Pamak urang jadi ko talabek ko. Dirah, lagi dia. Indak katahuan den kabur ko. Ko paja panyabuik ka mak den. Malam den siko. Alun jo pai jadi oleh dah. Ah, caro. Iyo, ya, bilo lah jadi ko pai ko, ya. Mungkin ndak, ya? Mungkin ndak, ya? Halo? Ah, yo, apo nan karajo tu bah, lah siap. Oh, alah, lah duo hari ah. Ah, yolah, ya, sip. Hah? Hah? Baru tibo lah 4 ari ah. Ah, tahu lo, poe wak, bayang mandok di tu, alih gaya. Hah? Ado lah, Pak. Kalapa awak lu banyak. Ah, ayolah. Lah kalapa awak lu. Situ nah, Pak. Lai ndak ka diagiah lo den kiro-kiro ko, yeh? Paniang kapalo dek ko. Kopi, kopi. Kopi yang kadai? Ambiak tu, tu, ah, kopi lah. Alah. Pak minum. Anjir. Jadi, mending ko, Pak. Kan patang awak. Ya. Diagiah pitih dek Bapak, 1.000 untuak mayia utang ka Pak tu. Wak talanjuan dek awak 500. 500. Iyo. Tidak. Tingga 500 ka pitih urang nyo ni, ndak apo, Pak. Utang siapo? Yo, wak ancua 500 lo. Jadi tingga 900, 500 ni. Oh, eh, 90 tu. Iyo. Iko nan ka lamak deh, nyo ko banyak nan macam itu. Abih kopi, eh. Naik tang. Bagi Muktamar Muhammadiyah yang ke-48 dan Ya. Arteks baik utuh, fragmen, replika, maupun spesimen berupa piktorial atau Kopi, eh? Ndak, Bang. Alah, Bang. Lamak kopi tangah hari, Bang. Lamak, ya. Iya, jual lagi. Pindah ayo, ya. Urang batanam lado. Batanam lado di hari sanjo. Mohon maaf dari kami sagadang-gadangnyo apabilo ado kesalahan dalam video.